Mahirapan talaga kayo dyan. Tanggalin yung isang sasakyan. Maliit lang yun, two-way lang yun . Tanggalin nyo yung sasakyan. Isa. Mahirapan ka niyan, trailer yan sa'yo . Trailer yan . Oh, mahaba niyan . Ito talaga makakapilo dyan, mahirapan ka niyan. Sa haba niyan, no? Ilan yan two-way lang yun . Kaya laman yan. Hirapan ka dyan. Oh, haba niyan . Haba ng container mo na yan . Oh, ikli lang yung two-way lang yun . I-atras nila yun . I-atras nila papunta rin . Patras ang dali niya dyan . Maliit kasi yan . Two-way lang yun . Pasukin pa naman ang trailer.